RVA ròng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pà mvrá. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka lèga 19 tut 45 ciq kèní 48 ciq hø. Nøngø̀m tùngnø vrá tiqkvt dvshv̀ròe. Yesu nø nøngø̀m tùngnø vdùng svng gungá mì nø weyv́ng dvrè nvmshìrì wv̄nshìrì svng lúpv̄ngò nø angmaq svng ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshaq í we namaqí nø tø̀nlv́mrì ang dv̄nglè í dvzv́l bǿshà a lòe. Tiqni nø tiqni Yesu nø nøngø̀m tùngnø taq shvngøt nòe. Iwe shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdò nvng bashà dvhø̀ taq shaqré shaqtvng mvdò í nø ang svng shvtlv́m tvrà láòe. Inìgø bashàrì shvngbe nø Yesu kà svng tà rvtnø ang svng shvtlv́m tvrà angmaqí lá mvlúnò. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.